So, wieder geiht de Text. Ik mutt mi nu 'n bietjen beielen, foorts kummt Fußball. Mönchengladbach warrt von AS Rom platt maakt, dat will ik sehn. Och. Mutt ik hier mal 'n bietjen oprümen, ey. Dat klötert jetzt mal 'n bietjen. So, dat olle Ding hier mal weg. Ik mutt jetzt Flüssigdünger kopen. Oh Gott, ey, dat Fleckschieben, wa, ik segg et jo. Ik segg et jo, dat. Nee. Wo süht de denn von binnen ut? Aua. Na ja, wie en Standard von Giants, ne? So, Flüssigdünger kopen. Woveel bruuk ik denn woll? Ik weet dat gor nich. Dor sünd Paletten. Is Flüssigdünger hier? Saatgut, Setzlinge, Dünger. Dor bün ik al mal verkehrt. Dor mutt ik, aver gifft dat hier Big Bags mit Flüssigdünger, Weizen, Haver, Schwienefoder, Mineraldünger, Kalk Big Bag, Saatgut Big Bag, Mineraldünger Big Bag, Kalk Big Bag, Hühnerfutter Big Bag, Schweinefutter Big Bag, Lissern Big Bag. Aver ik heff hier ja so'n Flüssigdüngertank. Ik kann ja mal versöken, villicht geiht dat ja, aver ik glööv et nich. Ik glööv et nich, ik glööv et nich. Dat hett letzt Mal al nich klappt. Aver villicht heff ik mi en beten dösig anstellt. So, hier sünd de Tanks. Ups. Du Trecker fallen. Hier is ok ja Flüssigdünger dor. Seh ji dat dor? So, dor nu müss ik doch. Kann ik de irgendwie open maken? Kann ik so rückwärts ranfohren? Nee, dat geiht tatsächlich nich. Hier is doch nix. Nee. Ik mutt Flüssigdünger finnen. Hier in Shop. In Shop. Dat is doch Flüssigdünger. Foort ganz vörne, ey. Mien, ach Gott, oh Gott. De Dals, woveel bruuk ik denn dorvon? Ik heff keen Ahnung. Ik koop mi eenfach welke. Ha, bün allergisch op dat olle Flüssigdüngerwark. Seh, ik kann dat Schiet nich of. Dat Wark is ja nich weg. So. Ik will mi dissen Hoff hier ja nich kopen, sünst harr ik mi al poor Tanks hier henstellt. Aver dat heff ik nu ja egentlich nich vör. Aver ik bruuk dat, wiel ik dat Wark seker noch öfters bruuk. Uh, nu heff ik aver ok Masse Geld verplempert. Oh, mit dree heff ik nu vull. Oh, to veel köfft. Na ja, wie geseggt, weg is ja nich. Un ik krieg ja Geld weer, wenn ik dat Ding, denn 69 %. So. Nu mutt ik noch mal kieken, wo ik hen mutt. 92. 92, 91, 92. Du, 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 du. Dor achtern bi'n Landhandel. Jawoll, ja. Na ja, denn na 92. So, 92, dor sünd wi. Wo is hier denn de Hoffinfohrt? Gifft hier 'ne Infohrt? Ach, ik fohr hier so rünner. Oder is dat... Oh nee, dat geiht. So, utkleppen dat Wark. Ik kenn disse Flüssigdüngermaschinen-Gerät gor nich. Ik heff noch nie mit arbeidt. Tidi. Ach, graad vergeten, ik heff ja GPS nu. Oh. Ik heff ja nu GPS. So. Automatisch. 35 Meter. Ik weet gor nich, woveel de hett. Ik nehm dat mal an, dat dat passt. Jo. Togange. Un op geiht. Wieso fohrst du egentlich bloots 12? Gauer geiht dat mit di nich? So, Alt un R. Na ja. Egal, so laat wi dat. Kannst du nich flotter? De fohrt tatsächlich nur 12 km/h mit de... Na ja, denn heff ik ja richtig Glück, dat ik mi Wark toköfft heff, wa? Mit de Düngerstreier un so fort. fohrt de doch immer 20. Na ja. Oh, dat is ok ja en Deel, ey. Miene Oh. Wieder, wieder. Ut Versehn up Gas trappelt. So. Dat passt. Ik krieg dat noch hen bit to'n Fußball. 5 Minuten hebb noch. In'n Moment löppt de Vörberichterstattung. Dor kann ik sehn, wie AS Rom Mönchengladbach in de Grund stampt. Ik hoop ja natürlich, dat dat umgekehrt is, aver man weet ja nich, man weet ja nich, ne? Un ik hebb sogor noch wat Dünger över. So. So, dat weer de. Fertig. Den Spaaß gau ofreken. Un denn maak ik jetzt mal weer poor Missionen ohne jo. 23.000. Vertrag plögen. Ja, dat is ja goot. Plögen, hey, also, ja, will ik al weer plögen? Ik weet nich, nee, ik mutt mal kieken, wat kann ik denn hier maken? Hier Feld seien kann ik woll, 20.000. Aver dat maak ik denn ohne jo. Ja, ik kiek mal, wat ik doon kann. Also, ja, nee, doch, seien. Gerät utlehnen mutt ik ok. Ja, ik mutt mi wat utlehnen, sonst word dat nix. Jo, den nehm ik. So, un ji seht to. Villicht teken ik na Fußball noch en beten wieder op, aver jetzt mutt Fußball kieken. Ik wünsch jo wat. Bit denn.